kerasa tesi Bandung Ay sahdang pisannya kamari- kamarnge- tiris ayeuna kuatkan kehanaang hay ngete bawa isis is, is, es krim no, seger-seger gitunyarek esiun serutnya Si di surut hela disutla tuh tinggaldak kuatwatir dia maka parutan kejudah uh, teboga parudan biasa tehnya te di mana pohon nyimpen nyatabun pas tempona butuh wenu gitu teh sobbit tayangan te di mana pohon nyimpenpokok nama Tapi iya, terus makanya sirup marjan ya sirup marjana dikira-kira we pokok nama mun kurang mirasa kurang amis tambahan deh e, lamun resep anu tepati amis tong seerteingnya jadi iya mah disesuaikan selera guys tayi iya, teh tambahan we terus teh cairnya cair nate kira-kira iya tiga ml mili ya e, pokok nama telo bating dah soalnya kerek di esan bisi pinuh, tak iya, karena kurang amis jadi kurang ditambahan deh tapi iya teh makai sendok lain sendok temoknya sendok, eh iya, sendok. sendok ok teh banyak tak terus teh make cair lemonnya cair lemon atau nipis bisa menai jeruk nipis orang bogana jeruk lemon jadi makena lemon Ameh rada ayaah seger-seger Nah jadi kecut-kecut kumaha gitu hasildah hirup Oke okay, kudu penuh dengan uh, gitu lo dikalikunya asam manisis pedas seger gitunya gitulah pokok nama terus y teh guys uh, guys gitu tadi asupkan Sitimonate tan menang nyerut pad teh la Boga Selasi tambahanselasi ameh cantiknya namun Boga Selasi lamun uh ten naun skip we ku marjan ujeng lemon hungkul ge, sebern asli teh tay tu diaduk-aduknya si seasi ujeng si timun serrut na teh guys gitunge guys jadi tinggal tambahan es yute, tuh teh segar ko beki teh salahga tadi nyobaan beki nah tengenah se be alhamdulillah penggen namanya gitu percobaan pertamanya yang estimun serut guys tuhnya, amun bulan puasa bisa dijual ya juga nah, guys lumayan loh, di botolannya dijual gocengan lumayan menang bati tuh tapi kira-kira halnya -kira men menang ba menang batian ulah-ulah dijual.